who love the sea rely on predictable currents and winds to navigate the waters. Navigation techniques are based on the stars and other elements that govern and influence the maritime environment. The Malay Peninsula, which has been influenced by seasonal monsoons from both sides, has brought in people from many different places. This is a place where many ethnic and cultural groups share a history throughout many transitions of civilizations. In our present times, those layers of transitions have resulted in a regional heritage for which the younger generation is now serving as guardians. On this trip, our Spirit of Asia team explores Songkhla, which is an important port town on the eastern side of the Malay Peninsula. สงขลานี่มาหลายแนวนะครับเหมือนพระราชวินิจฉัยรัชกาลที่5ก็บอกว่ามาจากสิงหนคระอาจารย์บางท่านสันนิษฐานว่าน่าจะเป็นเพี้ยนมาจากสทิงพระหรือว่าซิงโกล่าที่นี่ปรากฏในแผนที่ของเจิ้งเหอด้วยครับที่นี่เรียกซุนกูนานะครับผมไปเที่ยวดูพิพิธภัณฑ์เรือไวกิ้งที่โคเปนเฮเกนนะครับท่านเชื่อไหมครับว่าปลื้มมากเลยครับพอเราไปดูพิพิธภัณฑ์เรือไวกิ้งที่ยิ่งใหญ่มากปรากฏว่าในเส้นทางเดินเรือไวกิ้งครับมีหมุดหมายที่ปักไว้ว่าเมืองท่าสิงโกล่าด้วย Songkhla is the name of a town that has been referred to by various names in different accents and languages throughout the ages. There are cases where these names have been derived from the names of places, geographical features, and important personalities. The names serve as important clues to be used along our journey of uncovering new evidence. This is a journey that takes us back to 3 different eras in which Muslim, Chinese, and Thai people came together to make history, right here on the tip of the Sathing Phra Peninsula. From Singora to Songkhla on the Sathing Phra Peninsula. As suggested by the maritime records of ancient maps, the Songkhla Lake that we see today did not exist many hundreds of years ago. This zone was a water channel interconnecting the mainland with a long sand dune. In times that followed, sea levels reduced. Then winds brought over abundant supplies of loose sand, and the sand particles spread out over time. The result was a stretch of land connecting with the mainland, covering the upper zone, forming an inland sea. A new sand dune emerged, which became what is now known as Sathing Phra Peninsula, where the districts of Ranot, Graser Sin, Sathing Phra, and Singha Nakhon of Songkhla province are now situated. Punsop Chugel, a Sathing Phra local, and other members of the fishing community are well aware of the changes that have been taking place in the Songkhla Lake zone. Humans have played a primary role in throwing ecosystems out of balance, whether it's due to channeling water for use in agriculture, building canals, or constructing piers in deep waters. Punsop also tells us that the secret to the delicious flavor of the fish and shrimp from Songkhla Lake is the brackish waters. She even advises us on how to observe water conditions, which anyone can put into practice with their own eyes without difficulty. การที่มีบัวเยอะเนี่ยแสดงว่าน้ำมันเรื่องน้ำเนี่ยนะแสดงว่าน้ำจืดแล้วก็กุ้งปลาเนี่ยจะมีมากก็จะมีมากช่วงที่น้ำจืดถ้าน้ำเริ่มกร่อยเนี่ยบัวก็จะเริ่มใบมันก็จะเริ่มเหี่ยวลงมันจะไม่แผ่ออกมันก็จะหดเหลือเป็นอันน้อยๆแต่พอน้ำเค็มเนี่ยมันจะตายเหลือแต่หัวบัว
เวลาตรงช่วงนี้น้ำกร่อยเนี่ยกุ้งจะมีความอร่อยมากเพราะว่าเนื้อมันจะหวานแล้วก็มันทั้งกุ้งทั้งปลาละแวกนี้แต่ปีนี้น้ำมันจืดตลอดปีกุ้งก็เลยอาศัยอยู่ในนี้ได้แล้วก็มันได้ปีนี้มันจะได้กุ้งกล้ามกรามทั้งทะเลสาบสงขลาเยอะมากเพราะหนึ่งเนี่ยเรามีการอนุรักษ์ก็คือมีการปล่อยพันธุ์กุ้งกล้ามกรามตามที่เวลาน้ำจืดแล้วก็ถ้าน้ำเค็มเราก็ปล่อยกุ้งกุลาดำ There was a time when the catch was so good that every boat carried a full load of yellow shrimp, which sold for only 15 baht per kilogram. But when resources were taken without any limits, eventually there was no longer anything left to be sold. There wasn't even enough catch to prepare food for each household. It got to the point where the members of the fishing community gave up entirely and sold their boats. Then they finally replaced their fishing professions with farming. ชาวบ้านบอกว่าในทะเลสาบสงขลาเนี่ยมันไม่มีปลาออกเรือมาเนี่ยใส่น้ำมันมาซึ่งตอนนั้นไม่แพงเหมือนกับที่ลุงจำลองว่านะก็ออกมาได้ปลาหัวโม่งได้ปลาขี้เกะมันก็ไม่คุ้มเราเอาเงินที่เติมน้ำมันไว้ซื้อกับข้าวดีกว่าเขาบอกอย่างนั้นก็คือทำให้รู้ว่าสัตว์น้ำในทะเลสาบสงขลาเนี่ยมันลดน้อยลงช่วงแต่ก่อนก็จะสมบูรณ์หน่อยแล้วมีอยู่ช่วงหนึ่งที่เราทิ้งมันไปเลยในทะเลสาบคือมันไม่มีปลาไม่มีอาหารให้เราไม่มีกุ้งไม่มีปลาเลยเราก็หยุดกันไปเลยผมก็ขายเรือไปเลยขายเรือก็ทิ้งไปเลยใส่พวกนี้ก็ไม่ได้หาไปเลยปล่อยล้างไปเลยครับปล่อยล้างไปเป็น10 ปีอะครับ The communities around Songkhla Lake began to realize the extent of their losses suffered from the lack of food sources and income. So the community members have taken steps towards guardianship of their own doorstep. Aquaculture efforts have led to the construction of fish hatcheries for breeding, hatching, and rearing through the early life stages of a wide variety of species of fish and shellfish. The rule is not to use mesh netting of less than 5 centimeters and not to step on nest holes of eel catfish. พอเราทำสิ่งเหล่านี้เนี่ยตั้งแต่ปี 2548 เนี่ยทำให้ทรัพยากรในทะเลสาบสงขลาเนี่ยอุดมสมบูรณ์ขึ้นจึงเป็นที่มาว่าพอมีปลามีกุ้งเยอะชาวบ้านก็ทำเครื่องมือประมงเนี่ยเช่นยอขึ้นมาหลายๆหลังเหมือนที่เราเห็นเนี่ยค่ะก็จะมีปลาให้เขาจับโดยการยกยอแล้วก็มีเครื่องมือประมงในทะเลสาบสงขลาอีกมากมายเช่นแหอวนแล้วก็พวกไซต่างๆตอนนี้ที่เราปล่อยก็จะมีกุ้งกล้ามกรามกุ้งกุลาดำปลาขี้ตังแล้วก็ปลากระพงปลาตะเพียนอะไรประมาณนี้ The unique landscape of Songkhla Lake has been blessed with biodiversity restoration. Natawut has taken a special interest in the idea of a homestay accommodation in the middle of the water and marketed towards those seeking an overnight experience close to nature. Visitors can also learn to catch fish in the Yok-yaw style. เราทำให้เหมือนดั้งเดิมที่เรามีมาเราไม่ได้ไปเปลี่ยนแปลงตรงนั้นเราไม่ได้ไปทำลายธรรมชาติงั้นเราทำในสิ่งที่มันเคยมีมาตั้งแต่สมัยก่อนแล้วมันก็เลยไปกันได้กับธรรมชาติไปกันได้กับสิ่งแวดล้อมพี่ลมใช้เรื่องของการอนุรักษ์ทรัพยากรแต่ว่าใช้เรื่องของท่องเที่ยวเป็นกลอุบายเพราะว่าเราเมื่อก่อนเนี่ยเราทำอยู่ไม่กี่คนก็จะไม่มีคนมาร่วมมือสักเท่าไหร่ก็มีชาวประมงไม่กี่คนที่มาทำในเรื่องของการปล่อยพันธุ์สัตว์น้ำการปักแนวเขตอนุรักษ์ก็มีคนทำส่วนน้อยแต่พอสัตว์น้ำมันเพิ่มขึ้นคนที่นี่เริ่มจับสัตว์น้ำได้จากชาวประมงที่มีไม่ถึง100 คนตอนนี้ก็บางบ้านมีเรือ2 ลำก็คือทั้งลูกทั้งหลานทั้งอะไรเนี่ยลงมาทำประมงหมดเนี่ยตอนนี้ประมาณ300 กว่าลำPalmyra palm trees. Palmyra sugar is an ingredient used in food preparation. The Palmyra fruit pulp has properties used for skincare products. Other parts of the Palmyra plant are also used in folk handicrafts, which are produced by the local collective of housewives.
The tip of the Sathing Phra Peninsula in Singha Nakhon district has features suitable for hosting a commercial pier. The natural defenses protect against monsoons. Dating back to the Srivichaya kingdom, local naval supremacy was essential to control the entrance to the lake system from the Gulf and prevent attacks from the rear, which in turn supported the protection of entire towns and cities. Mountains large and small are spread in all directions around the tip of the Sathing Phra Peninsula. Khao Noi retains evidence of the early arrival of Indian cultural influences, which transformed local customs into a Hindu social and religious system based on the Indian model. Eventually, the only evidence of the Hindu temple became the remains of the brick base. In times that followed, a pagoda was built on site during the era in which Buddhism became an increasingly dominant religious faith. ตอนนี้ก็อยู่บริเวณเจดีย์วัดเขาน้อยนะครับซึ่งสร้างสมัยศรีวิชัยนะครับประมาณพุทธศตวรรษที่12 ถึง 16ครับคือเจดีย์เขาน้อยเนี่ยมีประวัติความเป็นมาที่มาก่อนการสร้างเมืองสงขลาเขาแดงนะครับเมืองสงขลาเขาแดงเนี่ยสร้างเมื่อประมาณพุทธศตวรรษที่ 2000 ก็คือพศประมาณ 2148 นะครับส่วนเจดีย์เขาน้อยเนี่ยตามบันทึกของกรมศิลปากรเนี่ยจากการสำรวจขุดค้นเนี่ยก็คือสร้างเมื่อราวๆพุทธศตวรรษที่ 12 ถึง 16 นะครับซึ่งเป็นช่วงที่อาณาจักรศรีวิชัยเนี่ยรุ่งเรืองแล้วก็มีอำนาจในคาบสมุทรมาลายูครับเจดีย์เขาน้อยเนี่ยอยู่ในแผนที่สมเด็จพระนารายณ์นะครับเดอรามาเป็นคนมาวาดนะครับเดอรามาเป็นบุคคลในคณะทูตของเดอโชมองที่เข้ามาในรัชกาลสมเด็จพระนารายณ์ครับแล้วก็สมเด็จพระนารายณ์เนี่ยได้ให้เดอรามาเนี่ยไปวาดแผนที่เมืองต่างๆนะครับเมืองสำคัญก็มีลพบุรีสงขลานครศรีธรรมราชพัทลุงเนี่ยเดอรามาได้วาดแผนที่ไว้เกือบทั้งหมดนะครับตอนนี้เรามีเฉพาะรูปสันนิษฐานนะครับซึ่งสันนิษฐานโดยเพจคิดอย่างนะครับด้านบนอาจจะเป็นเจดีย์ทรงระฆังนะครับปัจจุบันเนี่ยไม่มีแล้วที่เรารู้มาก็คือจะมีแค่ส่วนฐานด้านล่างเนี่ยนะครับจะสร้างในสมัยศรีวิชัยแน่นอนนะครับส่วนพระพุทธรูปปูนปั้นตามซุ้มเนี่ยแล้วก็พระอัครสาวกเนี่ยนะครับเป็นของที่สร้างเมื่อสมัยอยุธยาแล้วครับWhen the old Sathing Phra community fell into decline, a new community formed on Hua Khao Dang. This natural feature is also known as the Two Seas Mountain, due to the long flat strip of land extending into the sea between the Gulf of Thailand and the Songkhla lake system. From a great distance, the mountain looks very red due to the overlay of red-brown clay. The landscape has now become green from the forest covering the foot of the mountain. But the closer we approach the mountain, the more we come to realize the origins of the name of Hua Khao Dang, which means red mountain head. We are now approaching the peak of the mountain in the company of Ajahn Supsakun Sisuk. บันไดนี้เรียกว่าบันไดถอดใจครับ คือบันไดนี้นะครับทางขึ้นป้อม8เนี่ยปกติทางขึ้นเขาแดงมันมี2ด้านครับด้านนี้ขึ้นบันไดนิดเดียวแล้วก็จะไปเดินทางไม่มีบันไดนะครับส่วนอีกด้านหนึ่งบันได679ขั้นแต่เวลาขึ้นทางนี้ครับถ้าเผื่อว่าคนไม่เข้าใจเนี่ยมันชันมากครับชันมากแต่ว่ามัน95ขั้นพอถึงขั้นที่95เนี่ยเราก็จะแยกไปที่ป้อม8ได้เลยนะครับชันประเภทที่ว่าถ้าคนมาถึงรีบวิ่งรีบเดินเนี่ยหมดแล้วครับพอมาถึงตรงนี้บอกครูสื่อว่าไม่ไปต่อแล้วอาจารย์ผมหมดแล้วนะครับนี่ตรงนี้ครับเนี่ยมันตรงนี้ครับแค่95ขั้นนะครับจากบันไดที่ชันแบบนี้เราก็จะแยกออกไปป้อมเลยนะครับจะขึ้นเขาเดินเท้าผ่านเนี่ยครับปัดหินปัดดินขึ้นไปแล้วก็จะถึงป้อมที่8ป้อมที่จุดเริ่มต้นของการป้องกันเมืองในระดับต่ำนะครับยุคเมืองสุลต่านครับเดี๋ยวเราไปเจอกันครับเดี๋ยวเราไปกันครับคือที่ยืนอยู่บนนี้นะครับยืนอยู่บนป้อมปืนนะครับป้อมหนึ่งในจำนวน18ป้อมของเมืองยุคที่เราย้อนสงขลาไปประมาณสักนะครับ400กว่าปีก็ประมาณสักปีพศ2100ช่วง50ประมาณนั้นนะครับก็เมืองนี้ครับเป็นเมืองที่พี่น้องมุสลิมอพยพมาจากชวานะครับคนนำอพยพมานั่นก็คือชื่อว่าดาโตโมกรซึ่งก็เป็น
เจ้าเมืองซาเลมันหรือซาและทิชวายุคนั้นดาโตมกรก็โดนรังแกจากนักล่าอาณานิคมประเภทเรือปืนก็อยู่ไม่ได้ครับคนสมัครพรรคพวกล่องเรือมาหาที่ทำเลสร้างเมืองใหม่ก็มาเจอที่ตรงนี้สวยครับสวยด้วยอะไรครับด้วยมีปากทะเลสาบที่อุดมสมบูรณ์นะครับและมีภูเขาเป็นด่านประการมีทะเลสาบที่สามารถจะหลบลมอะไรได้เยอะมากพอดาโตมกรคนสมัครพรรคพวกลงมาสร้างเมืองเนี่ยนะครับก็มารู้ตอนหลังว่าผืนแผ่นดินตรงนี้ทั้งหมดนะครับเป็นผืนแผ่นดินของกรุงศรีอยุธยาครับดาโตมกรก็เลยส่งเครื่องบรรณาการไปถวายพระเจ้ากรุงศรีอยุธยาตอนนั้นตรงกับยุคพระเจ้าเอกาทศรสครับพระเจ้าเอกาทศรสเมื่อได้รับเครื่องบรรณาการจากพี่น้องมุสลิมที่อพยพมาเพื่อพึ่งพระบรมโพธิสมภารก็แต่งตั้งให้ดาโตมกรเป็นเจ้าเมืองเลยพอหลังจากนั้นครับหลังจากที่ดาโตมกรเสียชีวิตลูกคนโตก็คือนะครับสุลต่านสุลิมานขึ้นมาเป็นเจ้าเมืองหลังจากนั้นที่กรุงศรีอยุธยาเกิดเหตุการณ์ปรับดาพิเศษครับโดยเจ้ากาลาโหมสุริยวงศ์นะครับก็ปรับดาพิเศษแย่งอำนาจจากสายโลหิตลูกหลานของพระเจ้าอู่ทองที่สถาปนากรุงศรีอยุธยาครองเมืองกันมานะยุคนั้นแหละครับสุลต่านสุเลมานบอกว่าพระเจ้าปราสาททองทำไม่ถูกก็เลยประกาศไม่สวามิภักดิ์ประกาศไม่ยอมเป็นเมืองราชแล้วก็ให้ประกาศให้ตรงนี้เป็นประเทศเลยเป็นกรุงสิงโกราเป็นเมืองสงขลาที่สถาปนาตัวเองขึ้นมาเป็นพระเจ้ากรุงที่ 18 sites of fortification have been discovered, with locations ranging from the mountains all the way down to the foot of the mountains. Fortification was designed for territorial protection, with the defensive walls as essential structures for the survival of entire cities in an ever-changing world of invasion and conquest. For the most part, these architectural remains were buried under the sand or sunken under the sea. These styles of fortification were brought in by the first Europeans who arrived on these shores, such as the Dutch, followed by the English and the French. During that historical era, Ayuthya's rulers sought to monopolize supplies to the disadvantage of the European trade companies because these companies wanted direct control over what they produced. The European merchants were well aware that the Ayutthaya rulers, beneath the pomp and circumstance of their status, were really just merchants who also ruled. So in this part of the peninsula, the European merchants, in order to preserve their own commercial interest, became another contending force against the might of the Ayutthaya ruling class. Ajahn Supsakun is only here with us for half the day because he must hurry off to tend to another group of important visitors. So Grit Pita Kumpon, who is of Thai Muslim ancestry, is taking over as our guide from here on out. Grit is a law graduate, but because of his curiosity about his own roots, he began studying the history of his birthplace. He's now an accepted folk historian who is here to pass on the knowledge that he has inherited from older generations. He takes us all the way up to the peak of Hua Khao Dang, which is the highlight of our journey, where we get to clearly see the layers of three civilizations: Islam, Chinese, and Thai. เจดีย์องค์ดำองค์ขาวเนี่ย2เจดีย์เนี่ยนะครับสร้างในรัตนโกสินทร์แล้วครับเมื่อคราวที่ว่ากองทัพจากกรุงเทพเนี่ยลงมาปราบเมืองปัตตานีนะครับซึ่งแข็งเมืองก็เลยต้องมีการส่งกองทัพจากกรุงเทพมาปราบนะครับก็คือมีการรบสำคัญ2ครั้งครั้งแรกก็คือในสมัยของเจ้าพญาพระคลังดิษฐ์บุญนาคนะครับอีกครั้งก็คือในสมัยของเจ้าพญาองค์น้องก็คือทัดบุญนาคนะครับเก่งจีนนี่สร้างโดยเจ้าเมืองที่เป็นคนจีนนะครับคือสงขลาเนี่ยพอเราเปลี่ยนผ่านจากยุคเจ้าเมืองมุสลิมก็จะเป็นเจ้าเมืองที่เป็นคนจีนนะครับคือรัตนโกสินทร์ลงมาเนี่ยจะเป็นเจ้าเมืองที่เป็นคนจีนหมดเลยครับจนมาเปลี่ยนแปลงการปกครองรัชกาลที่5นะครับมีการปฏิรูปการปกครองก็มีเจ้าเมืองที่เป็นคนไทยดั้งเดิมก็คือท่านเจ้าพญายมราชบั้นสุขุมท่านแรกนะครับ The people of the mountains, fields, and coasts have been making a living in their zones. They share resources as cooperating community collectives. Hua Khao Dang is home to a wide variety of medicinal herbs and thick-growing large plants. Certain rare plants are being preserved, such as the shore eugenia, which has beneficial properties for the people of the fields and the coast.
แต่ก่อนเสม็ดแดงเนี่ยก่อนที่จะเป็นประกาศเป็นไม้อนุรักษ์เนี่ยชาวบ้านที่นี่ครับทำโพรงพางแล้วก็ต้องใช้ต้นไม้เช่นต้นเสม็ดแดงหรือว่าต้นอื่นๆในภูเขาเนี่ยครับไปทำเป็นน้ำยาย้อมเพื่อที่จะเคลือบอวนส่วนผสมก็เยอะนะครับแล้วก็มีไข่ขาวด้วยแล้วก็ไข่ขาวเนี่ยครับเมื่อมาทำน้ำยาย้อมอวนแล้วเนี่ยครับมันเหลือไข่แดงอยู่ไข่แดงก็เลยนำไปทำเป็นไข่ครอบเป็นวิธีถนอมอาหารอย่างหนึ่ง Ya Banrod Rema Mosque has an Arabic name. It's the oldest mosque on Hua Khao Dang. In recent times, Thai Muslim communities have built settlements at the foot of the mountain, which expand all the way to the coast. Today's market is almost finishing, but there is still time to look around for quality products unique to the locality. In the fishing villages, the nets are treated with egg whites from duck eggs. Leftover yolks are preserved as kai krop, which is a traditional food of Songkhla. It's made by putting 2 duck egg yolks into an eggshell cut in half and preserved by soaking in brine. This shop is well known among the market people. The soaking technique is part of a secret recipe, and the deliciousness remains to be proven in the tasting process of a product inherited through the generations. We travel down from Hua Khao Dang and head towards our next destination by the way of Highway 408. The site is located not far from the tip of the Sathing Phra Peninsula. This is the cemetery of Sultan Suleiman Shah, the eldest son of Dato Moghul. Suleiman succeeded his father in 1620. By orders from Suleiman, city walls, fortresses, and canals were built. A port was developed, as well as a well-trained army. Trade was so prosperous that the SINGORA currency was used for exchange. While troubles dominated Ayutthaya's ranks of power, SINGORA became increasingly detached and successfully avoided coming under Ayutthaya's control. During the reign of King Prasat Tong, maritime armies were sent from Ayutthaya and the Khonsi Tamarat to invade Songkhla twice, but each attack attempting to reclaim Singora failed. Suleiman passed away in 1668. 12 years after his death, King Narai ordered another invasion. This is when Singora was finally defeated and destroyed, and the people escaped in many different directions. All that is left today is the cemetery where the sultans and the members of the royal family have been laid to rest. ปกติการเลือกกูโบไม่มีที่ตายตัวนะครับแต่กูโบสุสานหลวงสุลต่านสุไลมานเนี่ยเป็นพื้นที่ที่อยู่นอกเมืองนะครับคือนอกเขตกำแพงเมืองนะครับอาจเป็นเพราะว่าเพื่อป้องกันโรคระบาดในการฝังศพนะครับเพราะว่าประเพณีมุสลิมก็คือไม่ได้มีการเผาศพนะครับมีการฝังศพบางครั้งอาจจะเป็นศพที่เสียชีวิตจากโรคระบาดก็ต้องฝังไว้นอกเมืองเพื่อป้องกันการแพร่ระบาดในเมืองต่อไปในโซนใกล้ๆกันก็จะเป็นเครือญาติท่านครับแต่ว่าเราไม่ได้มีหลักฐานที่ว่าชัดเจนว่าเป็นผู้ใดนะครับมีแค่การสันนิษฐานแต่เฉพาะเคสของสุลต่านสุไลมานเนี่ยที่เราเชื่อว่าเป็นที่ฝังศพเนี่ยเพราะว่าบนไม้แลสันนะครับที่เป็นรูปใบโพที่ว่าฝังอยู่ที่ศพเนี่ยนะครับเขาบอกชัดเจนเลยว่าเป็นสุลต่านสุไลมานข้อความก็จะเป็นอันมารุมสุลต่านสุไลมานชาเมอร์มาเรนตะในกรีซิงโกลานะครับแปลว่าหมายความว่าก็คือผู้ที่กลับไปสู่พระเป็นเจ้าคนนี้ที่นอนอยู่ที่นี่นะครับก็คือสุลต่านสุไลมานเป็นผู้มีอำนาจสิทธิ์ขาดของเมืองสงขลา As the pages of history turned, the Kubo cemetery of the sultans, the royal family, and the royal guards were all left behind in the deep past. The power to rule was then transferred into the hands of the Chinese, whose special talents lay in the areas of making money and conducting trade and exchange. The Chinese merchants also had the pivotal support
of the court of King Taksin of Thonburi. Following the era of sultans on Huakao Dang, ships arrived from mainland China, bringing another group of people to these shores. The center of trade and exchange expanded to Lam Son, where people of Chinese ancestry conducted businesses built upon Songkhla's natural resources and also food sources. Songkhla has fed and supported the people of the Malay Peninsula and thoroughly enhanced its status as a very important province in southern Thailand. The abundance of Songkhla has created sustainability for entire communities for many, many years in the past, right up to this very day. Spirit of Asia ตลอดเดือนกันยายนปลุกเมืองให้ตื่นจากการหลับไหลในพื้นที่มรดกแห่งชาติพันธุ์ 4 กันยายนจากสายสะดือที่มาจากรกรากเดียวกันแต่ต่างก็เติบโตในทิศทางของตนร่วมสามัคคีพัฒนาเมืองให้มีความหลากหลายมิติในตอนพหุวิถีณสงขลา 11 กันยายนชาวสงขลากำลังเตรียมงานสมโภชครั้งใหญ่ภาพความทรงจำจะกลับมาแจ่มชัดอีกครั้งด้วยการรวมพลังของคนต่างรุ่นสืบสารต่อยอดและรักษามรดกของเมืองที่ล้ำค่าในตอน180 ปีสงขลาภาพจำที่ชัดเจน 18 กันยายนจากสมรภูมิสู่พื้นที่แห่งชาติพันธุ์บนทิวเขาสลับซับซ้อนในจังหวัดเดียนเบียนประเทศเวียดนามกับงานชุมนุมชนเผ่าไทยครั้งใหญ่ที่ห่างหายไปจากชุมชนไปเนิ่นนานในตอนเดียนเบียนฟูลานชีวิตในงานเฉลิมฉลอง 25 กันยายนการกำเนิดของมังกรขาวกลางป่าเขาทางภาคเหนือของเวียดนามที่หมกโจกำลังจะกลายเป็นแหล่งท่องเที่ยวแห่งใหม่สิ่งใหม่เหล่านี้จะเปลี่ยนชีวิตของพวกเขาไปในทิศทางใดติดตามชมในตอนมังกรขาวสะพานชีวิตของชาวหมกโจ Spirit of Asia ทุกวันอาทิตย์เวลา 16:30 น.ทางไทย PBS